Selain daripada Bukayo Saka, Arsenal juga tengah in discussion untuk offer new contract kepada Julian Timber dan kontrak juga progress very well. Gaji Timber sekarang ni adalah 90k per week sahaja, tak reflect lah level dia ni sebagai one of the best right back di Premier League. Timber berkata dia nak sign dan aku expect gaji dia lepas ni akan jadi 130 ke 150k per week macam tu lah. Another contract update, Arsenal juga nak offer new contract kepada Declan Rice. Okay, kontrak Declan Rice bersama Arsenal ni panjang lagi sampai 2028, tapi Arsenal tak maulah tiba-tiba ada orang berminat nak beli dia, tiba-tiba Real Madrid masuk line kan, tak mau. So Arsenal juga akan offer new contract kepada Declan Rice. So boleh nampak lah sekarang ni polisi Arsenal adalah untuk simpan core squad Arsenal ni. Player-player yang penting untuk Arsenal ni semua dah renew contract dah. Contohnya Ben White pun dah sign new contract, Gabriel Magalhaes last summer dah sign new contract, Saliba pada awal musim ni dah sign new contract, Odegaard juga dah sign new contract. Selain daripada tu, player yang Arsenal tak extend contract dah, yang baru sign dengan Arsenal tapi Arsenal naikkan gaji, player macam David Raya, player macam Leandro Trossard, Arsenal offer untuk naikkan gaji sebab role yang dia mainkan dalam squad Arsenal ni dah melebihi gaji masa dia mula sign dengan Arsenal dulu. So fair to say yang squad Arsenal ni masa depan yang cerah lah, sebab core Arsenal player ni takkan tinggalkan Arsenal, dan squad kita ni boleh main dalam masa 3, 4 tahun, 5 tahun sekali lah. So aku mengharapkan for the next 5 to 6 years core squad Arsenal player ni boleh bantu Arsenal untuk menang banyak trofi lah, sebanyak yang mungkin sebelum player-player ni semua tua dan Arteta kena replace mereka dengan another player yang muda.